When tradition and modern cultures collide, when the voice of reason is denied its chance to speak, only one thing is certain: chaos shall take its throne. Uyabona leli qhubeka apha ekhaya uyazuthi nakujile uyogqitha nodolaza. Mabodo mise ntanami luhlazo lantoni oluzisa kwekhaya kuzinkomo kulotyole apha inthaza ntongo thatha zankomo uzigoduse ngokwakho. Buza kubawo. Andeva. Ndithi buza kubawo umfundisi. Bathapisa mfundisi. Gugulethu sokundiphoxanyana wami. Gugulethu. Wenze ntoni? Wenze ntoni? Ngolo ekundleni mama.